Oke geng, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku macam biasalah. Aku mau tunjuk sedikit ataupun aku mau kongsi sedikit lah pengalaman yang kita ada. Yalah, siapa tahu di luar sana yang memerlukan pengalaman yang kita ada nih kan, jadi kita share lah sedikit. Oke, mungkin bulan ini aku rasa kurang sedikit buat video disebabkan kerja terlalu banyak dan owner yang lain ini pun mau cepat siap lah motor dorang ya, jadi aku lebih fokus buat kerja. Tapi disebabkan ni aku ada kesempatan sedikit, aku buat video mengenai nih kipas radiator ya, sebab banyak masalah nih sebenarnya kipas radiator ndak function ataupun ndak hidup secara otomatis ya. Oke, sekarang nih kita akan tunjuk step by step cara untuk kita cek macam mana bila dapat masalah kipas yang tidak berfungsi secara otomatis. Oke, salah satu dari masalah ialah nih ya. Ini aku cuma tunjuk dulu apa dia punya sebab ya. Oke, salah satu sebab dari ini thermosensor ataupun CDI. Oke, CDI begini untuk V1 ya, ini untuk Yamaha LC ya yang menggunakan kipas radiator. Oke, salah satu lagi nih kipas yang sudah rusak secara otomatis, dia tidak akan boleh hidup lah ya kalau kipas sudah tidak hidup ataupun dia sudah rusak. Dan satu lagi masalah dia ialah nih relay. Bila relay ini rusak, kipas pun tidak akan boleh hidup walaupun semua sistem masih oke. Dia ada empat salah satu masalah nih, bila dia rusak tidak akan boleh hidup kipas nih ya. Nih relay, kipas, thermosensor dan CDI. Oke, macam mana cara kita cek bila dapat masalah kipas yang tidak berfungsi? Oke, step pertama kita kena cek yang inilah thermosensor. Sebab yang ini fungsi thermosensor nih, dia akan menerima suhu panas dari ini, dari engine ataupun dari coolant itulah ya. Bila air coolant itu sudah terlalu panas, secara otomatis nih akan bagi signal negatif nih pergi CDI ya, dan CDI akan bagi signal pada relay. Relay yang inilah yang aku maksudkan tadi. Nih relay, dia akan menerima signal negatif dari CDI ya. Boleh faham maksudnya macam nih. Yang ini bila suhu panas terbaca pada thermosensor nih, secara otomatis dia akan bagi signal ya, ataupun dia akan bagi perintah kepada CDI untuk menghidupkan relay. Bukan kipas, relay dulu. Bila relay ini berfungsi secara otomatis, kipas ini akan hidup lah. Ini kalau semuanya normal ya. Sebab tu kita kena cek step by step. Oke, macam mana cara cek thermosensor nih, dia oke atau tidak? Oke, senang. Orang boleh cucuk macam ni, cucuk, pasang soket dia ni. Oke, so kamu on kunci ya, pastikan kunci on. Oke, pastikan on. Ini sudah on ya. Kamu boleh bagi dia suhu panas menggunakan nih ataupun head dryer. Biasa guna macis. Orang boleh bakar macam ni. Oke, rasanya nih sudah cukup panas ya, sebab dia ni panas dia tu dia tidak terlalu panas lah, dia punya suhu tuh. Kipas tu akan boleh hidup bila semua normal, bila ni sensor oke. Tapi yang ni sensor ni sudah bermasalah ya, sebab aku bakar pun dia punya suhu ni pun memang cukup panas ya. Bila kita pegang ni pun agak terasa panas, tapi kipas tidak hidup ya. Sedangkan semua sudah pasang, relay semua pasang, CDI sudah cucuk, tapi tidak hidup ya, disebabkan inilah bermasalah, sensor ni bermasalah ya. Ini kalau sensor masalah, inilah macam yang aku tunjuk tadi, kamu boleh bakar. Bila kamu sudah bakar, kipas tidak hidup, bermakna ini sudah rosak ya, sudah rosak. Sebagai contoh bang, kalau misal kata nih kita punya sensor sudah baru, sudah ganti, tapi masih tidak hidup, apa masalah dia bang? Oke, senang. Kalau kamu sudah ganti nih, orang boleh cek keadaan CDI ya, sebab CDI ini bila dia rosak, dia boleh menyebabkan juga kipas ini tidak akan hidup. Nih, kenapa boleh CDI rosak, kipas tidak boleh hidup? Iyalah sebab dalam CDI itu dia ada dua function ya, bukan dia punya function itu bukan untuk api saja.
dia ada dua function. Satu function untuk TPS dan thermosensor ya, untuk membaca semua signal tuh, bagi signal supaya kipas ini dapat berfungsi. Begitu juga dengan TPS, dia satu soket lagi tuh untuk pengapian, sistem api ya. Kalau CDI sini kurang boleh nampak sendirilah, dia ada dua soket satu untuk sistem api, satu lagi untuk TPS dan thermosensor. Bila kamu cabut soket nih, yang nih sistem api kamu tidak cabut, motor masih boleh hidup ya. Jadi untuk sistem ini tiada kena mengena dengan api lah. Bila dia rosak, motor tetap masih boleh hidup ya, cuma dia akan kacau sistem radiator, kipas tidak hidup, ataupun sistem TPS ya, macam tu. Oke, kita sambung. Macam mana cara cek CDI yang bermasalah? Boleh kita tunjuk. Ini korang boleh cabut. Ini masalah thermosensor ya. Ini thermosensor dia ini rosak. Sekarang kita cek CDI. Bila kamu sudah tukar thermosensor tapi masih tidak berfungsi, tidak boleh hidup, korang boleh cek keadaan CDI. Cara dia macam ni, geng. Korang boleh bagi dia direct macam ni. Saat dia ni macam sama jugalah fungsi dia ni. Bila kamu bagi dia direct, samalah kerja thermosensor ni. Macam bila dia sudah panas, ada mungkin satu benda dalam ni, dia akan bagi connect macam ini. Bila dia sudah panas, pup. Tapi aku nak tahu lah apa benda dalam ni ya, so kita belum kaji lagi dia tu. Oke. Ni untuk cek CDI dia lah, kita bagi dia join macam ni. Oke, korang nampak ya, jelas geng? Harap jelas lah ya, walaupun tak jelas korang boleh paham lah. Oke, bagi dia direct macam ni. Tuh hidup, korang nampak kipas tuh geng. Ni hidup geng ya. Ini aku bagi join, bagi dia direct macam ni. Bagi dia connect. Kejap, pindah connect nih. Tuh. Oke, nih aku bagi connect macam ni aja, bagi dia join macam ni, bagi dia sambung nih macam ni, sambung, lepas tu bagi dia connect, sentuh je lah macam ni. Tuh hidup. Oke, bila kamu sudah coba macam ni, pup, bermakna CDI itu tiada masalah ya, dia tiada masalah. Oke, itu bermakna CDI normal. Oke, kalau misal kata kamu sudah cek CDI oke, tapi masih tidak berfungsi, korang boleh cek lah relay nih. Relay nih lagi senang lah cek. Relay nih kalau kamu mau bagi dia cek, korang boleh bagi dia arus negatif untuk color putih nih. Sebab nih kalau putih line line kuning, putih line kuning nih dari CDI. Yang nih lah yang akan bagi relay ini berfungsi. Maksudnya ini putih nih, dia akan bagi signal pada relay, dia bagi arus negatif. Yang ini dari CDI ya, korang nampak. Ini aku bagi dia direct negatif ya. Tuh kipas hidup. Kipas hidup geng, korang dengar kipas hidup ya. Sebab ini aku sudah bagi dia arus negatif. Ini aku join ke negatif, bagi dia masuk. Yang ini wire dari CDI ya, putih line kuning dari CDI. Biru nih yang nih, korang nampak nih kipas. Biru nih, korang nampak biru polos. Tuh biru polos. Hitam nih ialah ground. Yang hitam nih dia memang sudah direct wire ground, hitam. Biru nih yang dari relay, biru nih ialah positif ya. Sebagai contoh macam ni dia punya cara kerja. Coba kita bagi dekat sedikit lah. Oke, yang biru nih ialah positif. Biru nih yang akan menuju ke kipas radiator. Kalau untuk yang putih line kuning ialah dari CDI. Sebagai contoh macam nih, putih nih dia dari CDI, dia akan bagi signal negatif ataupun arus negatif pada relay nih, dan akan menukar jadi positif. Kalau biru yang menukar jadi positif nih ialah nih relay, dia akan menghantar biru nih positif ke kipas. Nih ke kipas ya. Sebagai contoh macam beginilah, kita singkatkan lah. Ini kipas dia cuma tinggal menunggu arus positif, sebab negatif dia ini sudah ada masuk secara otomatis. Wire hitam ini memang dia sudah ada negatif, yang dia cuma menunggu ialah positif untuk
benda ini berpusing macam tu ya. Jadi putih ini dari CDI, bila dia dapat arus negatif dari CDI secara otomatis, kalau relay ini tiada masalah, dia akan keluarkan positif masuk ke kipas ya. Ini kalau relay ini rusak, bila kamu bagi dia negatif nih, ini tidak akan berfungsi, dia tidak akan berbunyi. Nah, ini berbunyi sebab dia bagus ya. Nah, dia berbunyi. Aku bagi arus negatif, dia berfungsi sebab dia bagus. Bila kamu bagi dia arus negatif, dia tidak berbunyi ataupun kipas tidak hidup, bermakna ini rosak. Korang boleh dengar dia punya bunyi saja. Kalau dia tidak bunyi, bermakna ini rosak ya. Itu salah satu kalau relay yang bermasalah. Itulah punca yang menyebabkan kipas coolant ini tidak berfungsi secara otomatis ya. Dia ada 4 komponen yang menyebabkan kipas ini tidak hidup. Kalau kipas nih korang boleh kalau kipas nih aku rasa tak perlulah aku tunjuk cara cek dia. Sebab ni kalau kipas nih rosak ataupun dia bagus, korang boleh cek bagi dia arus negatif positif, langsung bagi dia direct ke bateri saja. Nih dia ada 2 wire. Kalau kamu cek ke bateri dua-dua dia tidak hidup, bermakna ini rosak lah kan. Yang ini senang lah kalau untuk kipas, kita tak perlu tunjuk lah. Oke, aku harap video ini bermanfaat dan dapat membantu kamu lah ya. Kalau kamu dapat masalah kipas yang tidak hidup secara otomatis, korang boleh cek lah cara macam yang aku tunjuk tadi, apa yang bermasalah ya. Jangan pula kamu mainkan part yang bukan-bukan ya, kena cek betul-betul. Jadi aku buat video nih diibaratkan macam aku nih kongsi lah pengalaman aku nih ya, macam mana cara aku bekerja, macam itulah sebenarnya ya. Jadi bila kamu dapat masalah macam nih, sebenarnya benda nih mudah. Bila kita sudah bagi tunjuk ajar ataupun kita bagi kongsi kita punya pengalaman, kamu pun sebenarnya boleh buat kalau bagian-bagian luar nih ya, senang saja. Tapi kena tengok betul-betul lah, kena paham ya. Tapi kalau masih lagi belum paham, korang boleh tanya-tanya lah ya di ruangan komen. Insyaallah nanti kita akan balas lah apa yang korang tak paham ya. Itu saja lah yang bermasalah. Bila kipas ni rosak, dia ada 4 komponen yang menyebabkan dia tidak berfungsi. Macam yang aku cakap tadi, dari sensor, CDI, kipas dan relay. Satu lagi paling penting, wire lah. Wire pastikan dia tu semua bersambung, jangan ada putus tengah-tengah wiring ni. Memang kamu pusing lah tapi itu jarang bermasalah lah, melainkan ada tikus ke apakah yang sudah gigit, mungkin lah. Itu korang kena cek betul-betul lah dari segi wiring. Kalau oke lah. Oke, mungkin itu saja untuk video kali ini, semoga bermanfaat. Next video kita akan jumpa lagi kalau ada kesempatan ya. So ini sekarang aku banyak kerja, alhamdulillah, syukur. Kita banyak job. Ini pun semua masih dalam project lagi, tunggu barang semua. Dan yang lain separuh tuh ada sudah siap, Honda sudah ambil. Sekarang ini jelah yang tinggal. Tapi nanti kita akan buatlah video-video yang boleh kita kongsi Oke, kita jumpa di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you geng.